Sinangal yun ti ayang nayat yu kalpasan nga inak tunaka. Ket di yun malapdan tirik na yu naginara ko kayo. Imisem dahil damit di sinubadaw. Nagtulagan yun ikay panakalaysa. Kaya't nagmay may saan puso't na kinari. Awan sa balingain kay marig na naragsak kay unay ket di agibos pay to'y tildain kay inururay ngain kay maadaan anak alalaki yan babae. Hindi yun tupulis malipatan kaat tayo iti simbaan. Si iimatang dagit ti pamilya papagaya. Unay ket aragsak day tanga altaw karabyan na ket day tamit ti karagsakan. Kaya't nagmay may saan puso't na kinari. Awan sa balingain kay marig na naragsak kay unay ket di agibos pay to'y tildain kay inururay ngain kay maadaan anak alalaki yan babae. Naragsak kayo na itanak yun titimaon ket kablaawan kayo ket nagmay may saan puso't na kinari. Awan sa balingain kay marig na naragsak kay unay ket di agibos pay to'y tildain kay inururay ngain kay maadaan anak alalaki ket babae.